Ngicondzise etimisweni takho. Angicitsi sikhatsi, ngivele ngiphutfume, ngigcine imiyalo yakho. Nome lababi banginkinka ngetintsambo, ngingeke ngiwukhohlwe umtsetfo wakho. Ekhatsi nebusuku ngiyavuka ngikubonge, ngobe imitsetfo yakho ilungile. Ngingumngani wabo bonkhe labakwesabako, labahamba ngetimiso takho. Simakadze, umhlaba ugcwele umusa wakho, ngifundzise timiso takho. Yentele lokuhle inceku yakho, Simakadze, kuye ngekwelivi lakho. Ngifundzise umcondo lomuhle nekwati, ngobe litsemba lami lisemiyalweni yakho. Lokwa ngisengakahlupheki ngenca yekushaya kwami, ngangivame kweduka, manje sengiyaligcina livi lakho. Wena umuhle, konkhe lokwentako kuhle, ngifundzise timiso takho. Labatigcabhako bakhuluma emanga ngami, kodwa mine ngithobela imitsetfo yakho ngenhlitiyo yami yonkhe. Inhlitiyo yami ilikhunisa kwelitshe, kodwa mine ngithokotiswa ngumtsetfo wakho. Kwaba kuhle kutsi ngihlushwe kuze ngifundze timiso takho. Umtsetfo lophuma emlonyeni wakho muhle kunemali yonkhe yemhlaba. Akadumise Uyise neNdvodzana neMoya loNgcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekucala. Sifundo sekucala sibhalwe ku First Maccabees 3, sokucala fundza verse 42 siye ku 60. Judas and his brothers saw that their situation was getting more and more difficult, with foreign armies camped within their own borders. They also learned that the king has commanded the complete destruction of the people. So they determined to rebuild their ruined nation and fight for their country and the temple. Then the whole community came together to prepare for war and to pray for God's mercy. Jerusalem was as empty as a wilderness. No citizens left or entered the city. The holy temple was profaned by foreigners, and Gentiles camped in the city's fort. So joy departed from the people of Israel, and the sound of music was heard no more. Then Judas and his men assembled and marched to Mizpah, opposite Jerusalem, because the people of Israel had previously had a place of worship there. In deep mourning, they fasted all that day, put on sackcloth, threw ashes on their heads, and tore their clothes. The Gentiles would have consulted their idols in such a situation, but the Israelites unrolled the book of the law to search for God's guidance. They brought the priest's robes, the offering of the first grain and the tithe, and then they brought in some Nazarites who had completed their vows. The whole community prayed, "Lord, what shall we do with these things? Where shall we take them? Now that your holy temple has been trampled and profaned by Gentiles, and your priest mound is in disgrace. The Gentiles have come to attack and destroy us. You know what they plan to do. If you don't help us, how can we stand up against them?" Then they blew trumpets and shouted loudly. After that, Judas divided his men into groups of 10, 50, 100, and 1,000, placing officers in charge of each group. Then, in obedience to the law, he sent home everyone who had recently been married, built a house, and planted a vineyard, as well as anyone who was afraid. Finally, the army marched out and took up positions south of Emmaus, where Judas said to them, "Prepare yourselves for battle and be courageous. Be ready early tomorrow morning to fight these Gentiles who have joined forces to attack us and destroy us and our temple. It is better for us to die fighting than to stand idly by and watch the destruction of our nation and our temple. But the Lord will do what he pleases." Siphela lapho sifundo sekucala. Sifundo sesibili sibhalwe eTestamenteni lelisha ngekwencwadi yeSambulo sehluko se-21 kusukela evesini lemfica kuyawugcina evesini le-21. Revelations chapter 21 from verse 9 to 21. Lenye yaletingilozi letisikhombisa letatiphetse titsha letatingcwele tinhlupheko tekugcina letisikhombisa yeta kimi. Yafike yathi, "Kota ngitakukhombisa makoti umkaWundlu." Yangitsatsa ngikumoya yangibeka esicongweni sentsaba lephakeme kakhulu. Yangikhombisa likhaya lelingcwele, iJerusalema lensha, lehla liphuma kuNkulunkulu ezulwini. Lalinenkhatimulo yaNkulunkulu. Kukhanya kwalo kwakumengetela njengelitshe leligugu nalelidule kakhulu. Lalinjengeli njengejasiphi lecwebetelako. Belinelubondza loludze loluphakeme kakhulu lolu lunemasango lalishumi nakubili. Kulamasango bekunetingilozi letilishumi nakubili. Bekubhalwe kulo emabito etive letilishumi nakubili emadvodzana a-Israyeli. Bekunemasango lamatsatfu ngasempumalanga nangasenyakatfo amatsatfu nangaseningizimu amatsatfu nangasentshonalanga amatsatfu. Lolubondza lwalelikhaya lwalunetisekelo tematshe lalishumi nakubili. Etikwako bekubhalwe emabito lalishumi nakubili ebapostoli beliWundlu. Le ngilozi lebeyikhuluma nami beyiphetse indvuku yegolide yekukala lelikhaya nemasango alo kanye nelubondza lwalo. Lelikhaya belinetinhlendlo letine letilinganako. Budze balo bebulingana nebubanti balo. Yase iya ikala ngalendvuku ke lelikhaya. Laba ngema stadiyu latinkhulungwane 12. Budze nebubanti nekuphakama kwalo bekulingana. Yase ikala lubondza lwalo lona ke. Lwaba tinyatselo leti 144 kuphakama kwalo. Isebentisa leso silinganiso lesivamile. Lolubondza lwalakhiwe ngejasiphi, likhaya lakhiwe ngegolide. Cwebetela kwalo bekunjengekwengilazi. Tisekelo talolubondza lwalelikhaya betihlotjiswe ngematshe laligugu nalatinhlobonhlobo. Litshe lesisekelo sekucala bekuyijasiphi, lesibili kuyisafari, safire, lesitsatfu kuyikhalkedoni, lesine kuyisimaragidu, lesihlanu kuyisadoniski, lesitfupha kuyisadiyusi, lesikhombisa kuyikhrisolithe, lesiphohlongo kuyibherili, lemfica kuyithophazi, lelishumi kuyikhrisoprasi, 12 kuyiharikinte, kuyihiyakarinte, 12 kuyi-amethiste. Lamasango 12 bekungemapharele 12. Lelo nalelo sango lalakhiwe ngelipharele linye. Umgwaco walelo khaya beweligolide lelicwebetelako njengengilazi lebekubonakala ngale kwayo. Siphela lapho isifundo sesibili. Babe lothembekile siyalibonga livi lakho lolifundzisile Nkulunkulu. Babe setsembele kuyo imithetho nemiyalo yakho Nkulunkulu esinikela kuyo Nkulunkulu namhla ekuseni. Nkulunkulu sicela usiphe le capacity yokufuna Nkulunkulu ubukhona nebuso bakho ngayo yonke inhlitiyo yethu Nkulunkulu ethembekile. Babe Mninimandla wonke, Great Alpha, Great Omega, siyabonga namhla ekuseni Nkosi ukuthi tetsembiso takho Nkulunkulu tisiniketa Nkulunkulu lithemba Nkulunkulu. We've got that courage, my God and my Father, ukuthi Nkulunkulu ukhona indzawo lephakeme Nkulunkulu tasithatha usibeke Nkulunkulu, Nkulunkulu onemandla, Nkulunkulu lephilako Nkosi. Siyawulondza livi lakho Nkulunkulu namhla ekuseni Nkulunkulu, hhayi ngekwemandla etfu, hhayi ngekwetikhwepha tetfu Nkulunkulu. Siconza Nkulunkulu, your great multitude of mercies over our lives, my God. That's why, my God, we shall not lose strength and courage because Nkulunkulu sinencaba Nkulunkulu lenguJesu Babe lonemandla. Setsembele kiyo Nkulunkulu namhla ekuseni. May you remain Nkulunkulu our pillar. May you remain Nkulunkulu our fortress namhla ekuseni. Babe siyabonga Nkosi kuthi sikhonile Nkosi kudalana Nkulunkulu. Sitofuna Nkulunkulu ukujula Nkosi, sijule emithethweni yakho netimisweni takho Nkulunkulu ethembekile. Babe siyabonga Nkulunkulu ukuthi usibekele Nkulunkulu nalibandla lase-Anglican Nkosi. Wasibekela Nkulunkulu i-altara lelivutsako imihla nemalanga Nkosi. Ngekwebuholi balo Nkosi Nkulunkulu enemandla siyakubongela Nkulunkulu nge-Archbishop wethu Thabo Makoba Nkulunkulu wase-Southern Africa Nkosi lenemandla Nkosi lethembekile. Tetsembiso takho letingiyebo letingu-Amen, Great Alpha, Great Omega Nkosi naseveni lakaNgwane Eswatini Nkulunkulu sitibongela ngaBishop Sidlamini nelidayosisi lakhe Nkulunkulu namhla ekuseni. Sibonga Nkulunkulu Nkosi ukuthi kuleli full parish laseMhlosheni Nkulunkulu sibekele Nkulunkulu our Reverend Zungu Nkulunkulu olethembekile Mshumayeli umfana nenkosi Babe Dlamini uNkulunkulu siyakubongela ngaye uNkulunkulu belusi uNkulunkulu bethu uNkulunkulu sibongela uNkulunkulu ngenkosikazi uNkulunkulu hello chief Nkosi lenemandla umshumayeli kuthi uNkulunkulu namhla ekuseni vala lapha phakathi Nkosi lephakeme sidimvu thina tendlelo takho Nkosi sisondzele uNkulunkulu sitokukhonta sitokudvumisa uNkulunkulu usibekele uNkulunkulu Nkosi lethembekile uNkulunkulu nale altara Nkosi lelivuthako Nkosi Babe lonemandla Nkosi eveni laseSwatini Nkulunkulu sikubongela Nkosi ngingwenyama sithi Nkosi Mswati wesithathu Nkulunkulu ethembekile Nkosi kuthi nanamhla Nkulunkulu uyasiphatha ngemusa Nkulunkulu indlovukazi Nkulunkulu sigodlo sonke Nkulunkulu Baba bethu chief Nkulunkulu ngathi kuwo onke ama chiefdoms, my God and my Father, you shall prevail, my God, you shall keep them, you shall do well unto upon them, my God and my Father. Intervene, oh my God and my Father, naku Prime Minister welive lakaNgwane, His Excellency Russell Dlamini. My God and my Father, and cabinet lakhe Nkosi, may you intervene, oh God, intervene on every, oh my God and my Father, ambassador, manxusa lamelele live lakaNgwane kuleli namave langesheya Nkulunkulu wetilwandle babe bethembekile. Kwangathi ungabaphatha ngemusa Nkulunkulu, bavikele Nkulunkulu, baphe Nkulunkulu that capacity, ubaphe that strength Nkulunkulu, that courage khona ku-execute Nkosi ema-duties abo nanamhla ekuseni. Babe lethembekile siyabakholwa, siyakhuleka Nkosi, sinxusela Nkulunkulu onke ama-cabinet ministers, oh God, my God and my Father, wonke ama-ministers Nkulunkulu. May your mighty hand of glory be laid over their lives Nkosi, ubagcine baphathe ngemusa Nkulunkulu. Siyakhulekela Nkulunkulu ubulungiswa belive lakaNgwane Nkosi, ukuthi buchubeke bukhose Nkulunkulu. Sibonga Nkulunkulu ukuthula eveni lakaNgwane. Sidibongela singagcini Nkulunkulu ku-Chief Justice Bheki Maphalala Nkosi nge-judiciary Nkulunkulu. Sibongela ngemajaji Nkulunkulu sibekele wona Nkosi eveni lakaNgwane. Sibongele ngabo-magistrate boba bendaba zabantu babe lothembekile sisi Nkulunkulu, kwangase ungahlamahlama Nkulunkulu. You can hover, my God, you can prevail upon the courtrooms, you can prevail upon every, my God and my Father, place where the hands of justice shall prevail. May you intervene, kwangathi ungangenelela kufana laphakathe, ubaphe amandla abantwana bakho, baphathe ngemusa Nkosi lethembekile, kuze Nkulunkulu ukuthi Nkosi lenemandla lo mjeka welivuyo lakaNgwane Nkulunkulu sichubeke siwubone Nkulunkulu uphakeme Nkosi, sikhonda wena Nkosi lethembekile, Nkosi lenemandla. Sibongela Nkosi kuthi tonke tisebenti tembuso namhla ekuseni Nkosi uyawutigcina phasi isandla sakho sangemusa Nkosi, tisebenze ngekuthembeka Nkosi kulohulumende wemaSwati babe lonemandla. Siyabanxusela Nkosi nanaba labasebenza tinkampani Nkulunkulu, babe nabo Nkosi, ngicela baphathe ngemusa Nkulunkulu, basolo basebentela leli live lakaNgwane babe lonemandla. Siyakhuleka Nkosi, sikhulekela Nkosi naba labangakawutfoli umsebenzi, kwangathi Nkosi ungangenelela nabo Nkosi bawutfole Nkosi umsebenzi, nalabangakawacali amabhizinisi lamancane nalamakhulu, nalabawacalile Nkosi, bonke ngalokufananako Nkosi baphathe ngemusa, u-intervene Nkosi konke lebekungadle Nkosi imali yabo Nkulunkulu, siyakurebuka ngeligama nangengati yaJesu Kristu waseNazaretha. Labagulako Nkosi babe nabo Nkosi Nkulunkulu nemandla, sithi baconnecte ngegcobo lemandla ekuphila Nkosi enkundleni tekuchumana Nkosi, la sithi babe ngenelela Nkosi kunabala Nkosi labadzala Nkosi abasidinga abasiti Nkosi Nkulunkulu nemandla, sicela ubaphe basithi abangibona bona Nkosi labantu abaphatha kahle, ngoba wena Nkulunkulu isandla sakho siphathana ngemusa, my God and my Father. Babe siyakhuleka Nkosi kunana baba to even those lebase ku-age yokugive up Nkosi, my God and my Father, ngicela Nkosi lenemandla ba-restoration, babe rejuvenated, my God, babe strengthened by your power nanamhla ekuseni Nkosi, bachube ngemandla lamasha Nkosi. Babe lonemandla Nkosi, labagulako Nkosi enkundleni tekuchumana Nkosi baphilise Nkosi, nalaba area of lack, my God, may you provide them, may you allow Nkosi your power to intervene over their finances, my God and my Father. Release a financial stream to flow over their lives, my God. Nakulena ndzawo Nkosi, may you release your strength, your power, your financial strength, my God, upon our lives here. Receive us a connector with that energy, my God. Sicela Nkulunkulu ukuthi uthele lithando emindenini yethu Nkosi, uthele kuvane kunomango lona Nkosi waseSwatini Nkosi, sibe munye sibombane Nkulunkulu, lapho khona kude kuvana kube nekuvana, lapho khona kude kubona ngasolinye kube nekubona ngasolinye Nkosi, lapho khona Nkulunkulu kunebuhwanguhwangu Nkosi kunani nani Nkulunkulu, mase kufike wena Nkosi ulethe kukhanya Nkosi, kuvakale Nkulunkulu phimbo lakho libhodla kube nekuvana Nkulunkulu. Sethembele ivi lakho Nkulunkulu lelakhuluma lakhomanda Nkulunkulu ebusathweni lobungcwele Nkosi, lelalavela Nkosi umhlaba ungakavela wena laba ungibabi lelalongibabi Nkosi, lasa kube khona kukhanya kwaba khona kukhanya Nkosi. Sisi lelivi lelo Nkosi malingenelele namhla ekuseni kulena ndzawo Nkosi, lona lelivi Nkosi lisetawuta ngalo Nkosi umfana wakho Nkulunkulu atolifunza Nkosi, lihambe Nkulunkulu imihlaba nemihlaba, emave nemave Nkosi, tigozi netintsaba Nkosi. May your voice be heard, my God. Sethembele Nkosi indvozana yakho Nkulunkulu. Nkosi yaba Nkulunkulu liwundlu Nkulunkulu leyaba Nkulunkulu leta ngengati lencabile Nkosi. May that same blood of Jesus, my God, namhla ekuseni inkosi isiredeem Nkosi, clean Nkosi all the spiritual in the spiritual realms, kuvuleke Nkosi indlebe takamoya, kuvuleke emehlo Nkosi, selitafundwa livi lakho Moya longcwele, sicela usincisele Nkosi, umbusise umfana wakho Nkulunkulu, ngoba livi lakho lithi ubusisiwe oza ngegama lenkosi. Babe lwethembekile siyathoba phasa khona namhla ekuseni, in Jesus' mighty name, amen. Amen. Praise God, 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 praise God.